Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Erkan, Merich ve Yamur Ozturk çiftinden olacak. Yazgı dizisinin başarılı partnerleri özel hayata aşk yaşıyor. Çifte kumrular yakında evleneceklerini söylemiş. İki başarılı oyuncunun güzel görüntülerini, mutlu paylaşımlarını sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.